Pirthi adang pialong aning kanwang sitami vo signify power ni ke wall environment day pusi hok pondo. Karbiang long adang pialong prek jamadi malong tami wall environment day pachiton dunsi theng piaklim edun rintilo. Lason thak thak si Hongkram Bazar Committee atum pen tami Hongkram hi chalong theng piaklim edun lo. Hongkram Bazar Committee atum pen kadokabe rong phokep susia thengpi edun lapen non kiwang jar ni tami epon bomji puta President Mansing Teron pen nang than pachini do. Tinali Bazar Committee hoy penili tum kedeng pona bangkala puenlo. Nili tum pachini ni aprang labang so birta kalang abang pu bang pitum han kartom paje kartom. Tiniar ni nili tum kedeng pona bangala pulo. Nili tum Bazar Committee pen dak Hongkram lo. Thengpi thengprang arong ke e. Kasila so thengpi thengprang arong ke e pen ili tum a thengpi thetang lote ili tum kachojoria phanta chojori lo lapen ke a thengpi Georgia ko sita ili tum apina phana bange kenang so lasi ili tum thengpi ke enangye bangke anu tinta piniar nia sona bangke thengpi e bek nang po. Jai Megalong, Hongkram Bazar Committee President Mansing Teron, Secretary Longbi Teron, Bazar Gangbara Morkro, Rong Asar Khonsing Terang, Treasurer Prodip Senar, Advisor Chandro Teron Lapen, Kulat Kedobang Potum Chitong Dunrinti. Port Hall Pen, Priyanka Balmiki, KTV News.